Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve ürmetli vatandaşlar, sizlerni Millet telekanalınıñ studiyasında Diniy subet programmasınıñ canlı efirinde canı-göñülden selâmlayım, hayırlı, mubarek cuma künniñ aqşamlarını tileyim. Sizlernen ahiretke iman mevzusına başlağan edik ve bu mevzunı kene de devam etecekmiz, qıyamet ve alâmetleri aqqında subetleşecekmiz. Eñ evelâ, ahiretke imannıñ faydaları aqqında bir qaç söz aytayıq, ondan soñra qıyamet aqqında devam etermiz. Ahiret, bu soñ zamandır ve qıyametniñ qopmasından evelki bir vaqıttır. Biz esasında ahır zamanda yaşaymız ve ahır zaman peyğamberniñ ümmeti olamız. İşte, ölgen soñ tirilişke bizler mutlaqa inanmaq kerekmiz, bu imannıñ şartlarından bir danesidir. Biz aytqan edik ki, buña inanmağan insan musulman olamaz. Öyle ise, bunıñ bizlerge ve hayatımızğa nasıl bir faydası bardır, yani Allahu Teala ne içün buña o qadar emiyet bermektedir? Başta bir, bu dünyada insanlar çoq zulumlar körmektedirler, aqsızlıqlarğa oğramaqtadırlar. Meselâ, bizim halqın sürgünini örnek olaraq ketire bilemiz. Başqa, bu dünyada olıp keçken mahkemelerge baş urğanda bile, muracaat etkende bile, aqiqiy, insannıñ yüreklerinde olğan niyet ve duyğularını insanlar gizlegenleri içün, Ve hakimler de insanlar olğanı içün, bazı vaqıt doğru bir qarar berip olamaylar. Bunı Peyğamber Efendimiz de ifade etmektedir. Esasında, işte, insanlar bütün bu aqsızlıqlarğa oğrağanları vaqıt, ahiretke iman onlar içün bir teselli olmaqtadır. Yani onlar ahirette mutlaqa mında alıp olamağanları aqlarını o bir dünyada alacaqlarına inanıp bir teselli, bir raatlıq duymaqtalar. Ondan ğayrı, İnsanlar mında bütün esaplarını körip olamaylar. Ve, elbette ki, bir kün esap künü kelecegi ümütinen yaşamaqtalar. Meselâ, mında çoq büyük zorluqlar körgen insanlar, yaqınlarını coyğan insanlar, meselâ, evlâtlarını coyğan insanlar, onlar kene de Mutlaqa bir kün kelecek ve biz bu coyuqlarımızğa qavuşacaqmız degen bir ümütnen yaşaylar. Demek ki, ahiretke iman bizim ümüt menbamız olmaqtadır. Ve üçünci olaraq da, ahiretke iman yahşılıqnıñ temelidir, qaviy bir temelidir. Çünki ahiretke inanğan insan ve ölgen soñ tirilip Allahnıñ uzurına çıqıp, anda bütün yapıp etkenlerinden esap berecegine inanğan kişi, elbette ki, başqasınıñ aqqını yemez ve yaramaylıq yapmaqtan Mümkün olğanı qadar qaçınır, yahşılıq yapmağa tırışır. Allahu Tealâğa em ibadet eter, em de etraftaki insanlarğa eyilik yapmağa tırışır, yardım elini uzatmağa areket eter. Çünki o bilir ki, yaramaylıq yapsa, Allahu Tealânıñ uzurına çıqıp, mutlaqa bundan esap berecektir. Eger de ahiretke iman olmasa edi, o vaqıt insanlarnıñ Yahşılıq yapmağa, ibadet etmege, haramdan ve günahtan qaçınmağa, qaçınmaq içün küçlü bir stimul olmaz edi. Tek bekim insanlar yahşı bir adamdır desinler dep ya da insanlar maqtasınlar dep bekim yapar edi, amma gizli, öz başına qalğanda insan kene de fenalıqlarğa, yaramaylıqlarğa devam etme ihtimalı büyüktir. Amma ahiret bar olğan soñ ve Allahu Teala er şeyni körgen soñ, elbette ki, insan yañlız başına qalsa da, bu esap künni tüşünip, er daim yahşılıqqa ıntılmaqtadır. Öyleyse ahiret künü bizni yahşılıqqa itegen, bizni yahşılıqqa cönetken büyük bir küçtir. Ve esasında yahşılıqnıñ bir temelidir. İşte, bu ölgen soñ tiriliş, elbette ki, er bir insannıñ ölüminen başlar, yani ahiret hayatı başlar, amma daa büyük böyle bir qıyamet dep aytqanımız bir kün, kün ile umumiy bir tiriliş başlar. Ve bu qıyamet degeni esasında er şeyniñ böyle tersine çevirilmesini ifade ete. Ölüm insannıñ böyle ufaq bir qıyametidir, amma bütün yer yüzündeki canlılar içün ve hayat ve yaşayış içün, bilmem, bütün alemler içün, elbette ki, ölüm bu qıyamettir ve elbette ki, bu qıyamet bir tirilişniñ de bir dellâlıdır, çünki ölüm olmadan tiriliş mümkün degildir. Esasında qıyamet ayaqqa turmaq demektir. İşte qıyamet ölgen soñ tirilişni ifade etken bir kelimedir. Qıyamet bu fizik alemniñ yoq oluvıdır ve Quran-ı Kerimde bu ayetlerde açıqtan-açıq belli etilmektedir. Men sizge bu ayetlerden bir qaçını oqumaq isteyim, amma daa evvelden aytayım ki, biz canlı efirdemiz, studiyada bizim canlı telefonlarımız çalışmaqta ve mevzunen alâqalı olğan ya da umumen İslam dinimiznen alâqalı olğan Belli bir sualliñiz olsa, telefon açarsıñız bizge ve elimizden kelgeni qadar, bilgenimiz qadar biz de cevap bermege tırışırmız. İşte bu bütün fizik aleminiñ, bu tertip ve nizamnıñ, meselâ, küneş, kün doğuştan doğa, kün batışqa bata, ondan soñ yıldızlar, ay gece yolumıznı aydınlata, ondan soñ Bu, demek ki, ava bar, ondan soñ basınç qanunı bar, yer çeküvi qanunı bar. Bütün bunlarnıñ yoq oluvını Allahu Teala Quran-ı Kerimde añlata. Meselâ, kök yüzü yarılğanda, yıldızlar tökülgen, deñizler bir-birine qarışqan, qabirlerniñ içindekiler tışqa çıqarılğan vaqıtta, insan Oğlu, yapıp yollağanlarını ve yapıp ve yapmayıp artta qaldırğanlarını birer-birer añlar, dey Allahu Teala, İnfitar suresi bir beşinci ayette. Bir başqa ayette şu şekilde buyurıla, Tüşün o künni ki, yazılı kâğıtlarnıñ tomarlarını qatlağan kibi kökni toplap qatlarmız. Tıpqı ilki yaratmağa başlağanımız kibi onı tekrar o alğa ketirirmiz. Yani nasıl ki biz, meselâ, bir kâğıt üstüne bir şeyler qaralarmız, bir şeyler yazarmız, soñra o yañlış olur, biz de kâğıtnı böyle qolumıznen böyle toplarmız ve çöpke atarmız. İşte kökni de Bu şekilde yapqanımız künde alıñız nice olur, dey Allahu Teala. Bu Enbiya suresi 104-nci ayet edi. Bir de kene İnfitar suresi on doquzıncı ayette şu şekilde buyurıla, O künü iç bir kimse başqası içün bir şey yapalmaz. O künü iş Allahqa qalğandır. İşte, Allahu Teala mında, demek ki, köklerniñ, yıldızlarnıñ, yer yüzündeki bütün bizim raat-raat yaşayışımıznı teminlegen bütün qanunlarnıñ alt-üst olacağını, yani terske çevrilecegini ve bozulacağını ifade ete. Bizler de tilimizde esasında ana, qıyamet qoptı dep aytamız. Yani, meselâ, insanlar ayaqqa tursa ya da er şey bir-birine qarışsa, biz bu tabirni qullanamız. İşte, bu dinimizden bizim tilimizge kelgen bir ifadedir. İşte, bu sebepten kene de bizim örf-adetimizde, bizim medeniyetimizde bu dünyağa fani dünya dey turğanlar. Çünki fani degeni keçici degeni, yani yoq olucı degeni ya da yoq olmağa doğru kitken bir dünya manasını añlata. Bunıñ zıttı olğan. Ölgen soñ tirilip baracağımız dünyağa baqiy dünya dep aytalar, yani devamlı, yoq olmaycaq bir dünya manasında. Bu dünya da fani olğanı içün oña bir de yalancı dünya dep aytalar. Ne içün yalancı dünya? Çünki o bizni aldata. O bizni özüne bağlay, bizni celp ete, bizni çeke. Yani o dülber bizlerge körüne ve şeytan da, ve nefis de bizge bu dünyanı dülber dep körsete ve biz soñ ahiretni unutamız. İşte ahiretni unutamız, biz bu dünyağa bağlanamız, tutunamız, Tek bu dünya içün çalışamız, amma soñ bir kün bu dünya yoq olıp kite, yıqıla ve demek ki, bizler aldanğan olamız. İşte bu yalancı dünya dep aytılğanınıñ sebebi budur, çünki bunıñ bir soñu bar. Bu güzellikler, nimetler ebediy, yani devamlı degildir. Öyle ise biz faniyge Oña köre qıymet beriyik ve baqiy olğanğa, devamlı olğanğa da oña köre qıymet beriyik. Demek ki, biz bu dünya içün qıymeti qadar çalışayıq ve hiç bitmeycek baqiy bir dünya içün de oña köre vaqıt masraf eteyik ve oña köre çalışayıq, yani daa ziyade oña vaqıt masraf eteyik demege istegenim. Bazı vaqıt öyle bir sualnen qarşılaşamız, qıyamet ne vaqıt qopacaq? Esasında bu sualni Peyğamber Efendimizge de bergen ediler ve biz Cebrail hadisi degen bir hadisni bilemiz, daa evelki subetlerimizde de bunı añlatqan edik. Cebrail aleyhisselâm Peyğamber Efendimizge kelip bazı sualler bergendir ve bu sualler içinde Qıyamet ne vaqıt qopacaq degen sual da bar edi. Amma biz bunıñ cevabını Peyğamber Efendimizniñ ağzından işitmeden evvel, keliñiz, studiyağa kelgen bir telefon bağnı qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm, Ayder oca. Aleyküm selâm. Ayder oca, bir sualim bar edi menim. Mına, Allahnıñ 99 adı. İnternetke bir baqsañ, o başqa, farqlı, kitapqa baqsañ, bir-eki adı farqlı ola. Birisinde bar Aş-Şafi, meselâ, adı, birisinde yoq. Qaysı biri doğru dep, şunı soraycaq edim, mümkün olsa. Evet, sağ oluñız. Allahu Taalânıñ 99 adı bir hadis-i şerifte añılmaqta, Esmaül-Husna, yani Allahnıñ güzel adları dep aytıla olarğa. Ve bu 99 adı Allahu Taalânıñ bütün adları degil, elbette. Onıñ içün Allahnıñ bu 99 adına, Esmaül-Husnağa kirmegen başqa adları da bar. Bu bir kerçektir. Bu 99 adınıñ ayrıca añılmasınıñ sebebi şu ki, onıñ ile dua etmege Peyğamber Efendimiz tevsiye ete. Yani o, Allahu Taalânıñ güzel adlarını añıp yapılğan bir duanı ögretkende, bütün Allahnıñ güzel adları içinde bu 99-ını zikr ete, yani añıp bere. Demek ki, bunlar bir dua kontekstinde bizlerge Peyğamber tarafından ögretile. Meselâ, Yasin-i Şerif ve sureler degen kitapçıqlar bar, Allahu Taalânıñ 99 adı degen kitapçıqlar bar. Olardan bu 99 adnı oqup, ondan soñ Dua ete bilirsiñiz. Anda bir farqlılıqlar olsa bile, bu o qadar müim bir şey degil, bu hadisniñ rivayet farqlılıqları ola bilir. Amma, meselâ, Şafi degen ad bu 99 adnıñ içinde yoqtır, meselâ. Amma Allahu Taalânıñ öyle bir adı bardır. Onıñ içün taaciplenmeñiz, o qadar müim bir mesele degil. Allahu Taalânıñ tapqan, meselâ, ya da bir siziñ eliñizge keçken metinde olğan 99 adnı oqusañız da, o da pek savaplı, güzel bir ibadet olur ve ondan soñ Allahu Taalâdan yapqan tilekleriñiz, inşallah, qabul buyurılır, dep ayta Peyğamber Efendimiz. Öyle ise, bizler. Qıyamet ne vaqıt qopacaq degen sualni bergen Peyğamber Efendimizge o, dey ki, zatnıñ, Peyğamber Efendimizniñ oña cevabı şu şekilde edi, Sual berilgen, sual bergenden daa bilgili degildir. Yani men Sizden daa yahşı bu mevzunı bilmeyim, dep ayttı Peyğamber Efendimiz. Bu sual bergen Cebrail aleyhisselâm, yani melek edi, soñ qıyametniñ alâmetleri aqqında soradı. Öyle ise Allahu Teala da Quran-ı Kerimde bu mevzunen alâqalı şu şekilde buyurıla, Senden qıyamet ne vaqıt qopacağını sorarlar, ayt, bu bilgi Allah qatındadır, diy Allahu Teala. Meselâ, Araf suresi 187-nci ayette, Senden qıyametniñ ne zaman kelip çatacağını sormaqtalar, de ki, onıñ ilmi ancaq Rabbimniñ qatındadır, onıñ vaqtını ondan başqasını, başqası, añlatamaz, o köklerde de, yerde de, o köklerge de, yerge de ağır kelgendir. Mında bir dane ikmetli bir noqta bardır. Men, siznen paylaşmağa isteyim, baqıñız, yerlerge de, köklerge de o ağır kelgendir. Nedir ağır kelgen? Qıyametniñ ne vaqıt qopacağı bilgisi. Demek ki, bu alemniñ yıqılacağı vaqıtnıñ bilgisi. Bir insanğa ne vaqıt ölecegi aytılsa, o insanğa ağır kelirmi? Elbette ki, ağır kelir. O insannıñ delirmesi bile mümkündir. Yani o insan bir psihologiya cietinde bir bunalır. Psihologiyası bozulır o insan, eger ne vaqıt ölecegin bilse, e vaqıt, er vaqıt o kün içün qasevet eter ve bekler. Amma biz bilmeymiz, onıñ içün külemiz, şeñlenemiz, raat-raat yaşaymız, evlenemiz, toylar yapamız. Çünki biz bilmeymiz, kelgende de o böyle bir bir añda, apansızdan kele ve biz böyle Nasıl deyik, havflanıp qalmaymız, yaşayışımıznı raat-raat yaşaymız. İşte, ağır kelir degeni bundan. Demek ki, bazı bilgiler em insanğa ağır kele, em dünyadaki bütün mahlüqatqa da bu bilgiler ağır kelir. Onıñ içün Allahu Teala onı bildirmegendir ve o, apansızdan kelecektir. Yani onıñ ikmeti budır ve işaret yolunen bu Araf suresi 187-nci ayette Allahu Teala bunı bildire. İşte, öyle ise qıyamet alâmetleri nelerdir? Keliñiz olarğa baqayıq. Bu da hadis-i şeriflerde Peyğamber Efendimiz bizge añlata, bazıları da Quran-ı Kerimde de bar, elbette. Meselâ, qıyamet qopması yaqlaşqanda ortalıqnı bir duman sarıp alacaq. Er tarafnı ve musulman sanki bir tumav olğandayın olacaq bu duman sebebinden, amma imansız insanlarğa bu pek ağır kelecek ve olar pek ağır böyle bir hastalıqqa tutulacaqlar. Ondan soñ Ekinci bir alâmet Deccalnıñ çıqması. Bu da böyle bir büyük, balaban, amma qorqunç bir adamğa oşağan bir mahlüq ve o qıyametke yaqın bir vaqıtta çıqacaq ve Men Allahım dep özüni ilân etecek ve insan ve bazı mücizeler körsetecek, oña aldanıp ya da ondan qorqıp oña tapınğan kişiler, elbette ki, cehennemge kitecekler, amma Allahu Taalâğa imannı muafaza etken kişiler, eger de bu Deccal tarafından yaqılsa bile, ki elinde bir ateş olacaq, böyle bir ateş püskürtme küçü olacaq, yaqılsa bile, o insan doğrudan cennetke kirecek. Üçünci, Dabbetül arz dep aytılğan, Quran-ı Kerimde de keçe, qıyametke yaqın biz yer yüzünden, yerniñ tübünden bir ayvan çıqarırmız ve o, bizim bir alâmetimiz olur, dey Allahu Teala, Neml suresi 82-nci ayette. Bu böyle büyük bir ayvandır ve Allahu Tealânıñ küçüni körsetken böyle bir alâmet olaraq çıqacaqtır. Daa soñ küneşniñ batıdan, yani batıdan degeni, ğarptan doğması ve şarq tarafına batması, yani tersten doğıp batmasıdır. Bu da büyük alâmet olacaqtır. Amma bu alâmetnen bağlı olğan bir husus bardır. En'am suresi 180, 158-nci ayette şu şekilde buyurıla, Rabbiniñ ayetlerinden bazısı kelgeni vaqıt, kelgeni kün, daa evel iman etmegen veya imanında bir hayır qazanıp olamağan bir kimsege o kün imanı fayda bermez, dey Allahu Teala. Demek ki, bu alâmetniñ meydanğa kelişinen tevbe qapıları qapanacaq. Yani küneşniñ Kün batıştan doğğanı vaqıt, doğğanını körgen añda insan eger, eger ana endi men Allahqa inandım dep aytsa, endi onıñ imanı qabul olmaycaq. Eger tevbe etse, tevbesi qabul olmaycaq. İşte bu, tevbe qapısınıñ qapılğanı, qapalğanı bir añdır. Ve o endi qıyametniñ, demek ki, emen evvelsinden, yani eñ soñ alâmetlerinden bir danesidir. Beşinci alâmet, Hazreti İsanıñ, İsa aleyhisselâmnıñ, İsa peyğamberniñ yer yüzüne kelmesi, o evvelden Deccal degen o ilâhlıq iddia etken erifniñ öldürilmesi ve İsa aleyhisselâmnıñ, demek ki, bizim dinimizniñ qanunları boyunca 40 kün bu yer yüzünde yaşaması ifade ete, yani İsa aleyhisselâmnıñ kelmesi, yani bizim Peyğamberimizniñ ketirgen şariatı boyunca areket etecek, yaşaycaq ve şu Deccalnı öldürecek. Bu da büyük alâmetlerden beşincisidir. Quran-ı Kerimde buña doğrudan olmasa da böyle işaret etile. Açıqtan aytılmay, amma işaret etile. Altıncısı, Yecüc ve Mecüc, Goga ve Magoga degen Bibliyada da keçe. Bu, böyle bir halq, eki dane halqnıñ yer yüzüne yayılması, ortağa çıqması ve bütün yer yüzüniñ böyle fitne-fesatqa çevirmeleri, böyle qarışıqlıq meydanğa ketirmeleri, cenk, insanlarnı öldürmesi ve ilâhre böyle fitne-fesatnıñ meydanğa ketirip yer yüzünde yayılmalarıdır. Böyle pek qalabalıq eki dane halqtır, qavimdir. Ondan soñ yedi, sekiz ve doquzıncı alâmet bu Küneşniñ, bağışlarsıñız, e, küneşniñ tutulması em şarq tarafta, yani kündoğuş tarafta, em ğarp tarafta, yani künbatış tarafta, em de Arap yarımadasında körülecek bir şekilde küneşniñ üç kere tutulması, yani zatmeniye solntsa dep aytamız, ve onuncı alâmet olaraq Yemende büyük bir ateşniñ meydanğa kelişi. Peyğamber Efendimiz bu on dane qıyamet alâmetini bir hadis-i şerifinde ifade ete. Men sizge onı oqup bereyim. Huzeyfe bin Useyd radıyallahu anh, bu sahabe, Peyğamberimizniñ yanında oturğan bir kişi, Peyğamberimizniñ bu alâmetlerini aytqanını işitip, bizlerge onı añlata. Ayta ki, Peyğamber böyle ayttı, Qıyamet qopuşından Evvel oñdale alâmet körmegeniñiz, körmegence qıyamet qopmaycaqtır. Ve şunlarnı saydı, dey, birincisi, duman, soñ Deccal, Dabbetül arz, küneşniñ batından, batıdan, yani ğarptan doğması, İsa bin Meryemniñ, İsa, Meryem oğlu İsanıñ dünyağa kelişi, Köklerden enişi, çünki o, ölmedi, köklerdedir, Yecüc ve Mecüc degen halqlarnıñ çıqması, üç küneş tutulması, demek ki, şarqta, ğarpta ve Arap yarımadasında ve soñ olaraq da Yemende çıqacaq ateş. Bu on dane alâmetni saya. Bu alâmetlerge İslam alimleri qıyametniñ büyük alâmetleri dep aytalar. Bundan ğayrı daa ufaq bazı alâmetler sayıla. Onlar da hadislerde keçe. Peyğamber Efendimiz, meselâ, ahır zamanda ilim yoq olıp kiter, caillik yayılır. Ondan soñ insanlar çoq zina yapar, yani nikâhsız beraber yaşarlar, beraber bu çirkin işni yaparlar, o çoq yayılır, dep ayta. Soñ insanlar çoq içki içerler, bu raqı-şarap içmek çoq yayılır, er vaqıt, er yerde bu yayılır, dep ayta. Ondan soñ ana-babağa itaatsızlıq, ana-babanıñ sözüni diñlemeyüv areketi ortağa çıqar, yani balaçıqlar terbiyesiz olur degen manada. Ondan soñ Bir de deve çobanları büyük bina qurulışta bir-birinen yarışırlar, dep ayta. Bunı da köremiz, meselâ, bu hususan arap memleketlerine baqqanda, meselâ, yüz qatlı, 200 qatlı binalar quralar, bir-birinen kene de yarış içindeler. Amma daa evel deve kütüp cürgen, yani fuqare yaşağan bir halq ediler, elbette ki. Bu kibi qıyametke yaqın. yani ahır zamanda çıqacaq şeylerge küçük alâmetler dep aytıla ve biz olarnı şimdi köremiz, amma bu büyük alâmet dep sayğanımız on şey, bu qıyamet qopmadan emen evvel olacaq şeylerdir. Öyle ise, bizler ahır zamanda yaşağanımız sebebinden, bizlerge, elbette ki, özümizniñ al ve areketlerimizge muqayt olmaq tüşe. Peyğamber Efendimiz bir hadis-i şerifte ayta ki, Men ve qıyametniñ qopması şunlardayın yaqındır, dey ve eki parmaq, yani işaret ve ortanca parmağını böyle yan-yana ketirip körsete. Yani bunlar bir-birine nasıl yaqın olsa, demek ki, menim kelişimnen qıyametniñ qopma vaqtı da o qadar bir-birine yaqındır, dep ifade ete. Öyle ise bizlerge öz areketlerimizge diqqat etmek tüşer ve Peyğamber Efendimizniñ kene de bir hadis-i şerifine men muracaat etip bunı izaat etmege isteyim. Aqıllı insan kimdir? dep soray böyle sahabelernen beraber oturğanda Efendimiz, sahabeler de Allah ve Peyğamberi daa yahşı bilir deyler. Soñ Peyğamber Efendimiz dey ki, aqıllı kişi bu, nefsine uyaraq areket etmegen ve ölümden soñrasına azırlıq körgen kişidir. Zayıf kişi ise, yani aqıldan zayıf dep ayta, bu, öz islerine, islerini nefsine uydurğan ve ahiretten soñrasına azırlanmayıp, tek Allahtan dua etip, tilemeknen ömrüni keçirgen kişidir, dey. Yani, mından maqsat dua etilmesin manası degil. Mından maqsat tek duanen yetingen kişi. Yani, Allahım, maña şunı ber, bunı ber, şöyle yap, böyle yap, dep tilep tura, amma özü ahiret içün bir şey yapmay. İşte, o vaqıt sen özüñ areket etmeseñ, meselâ, Ya Rabbi, günahlarım bağışla, dep aytasıñ. Yahşı, amma aysa günah işleme. Ya da tevbe-istiğfar duasını yap. Soñ, Ya Rabbi, meni cennetke qoy, dep aytasıñ. Yahşı, aysa namazıñ qıl, orazañ tut, yani cennetke alıp baracaq ameller işle. Ya Rabbi, maña günah yazma, dep aytasıñ. Yahşı, aysa günah işleme ki, Allahu Teala da saña günah yazmasın, amma domuz eti aşasañ, içki içseñ, ondan soñ sögünip cürseñ, insanların aqqını yeseñ, terazede bir kilo yerine 900 gramm çekip berseñ, bu şekilde areket etseñ, Allahu Teala elbette ki saña günah yazar ve o bir tarafta sen cezañı çekeceksiñ. Öyle ise Allahu Tealadan tilemek kerek, amma kene de aqıllı insan öz areketlerinen de ölümden soñrasına ve Allahnıñ uzurına çıqıp esap berecek künge azırlıq körgen kişidir. Qısqası, şu şekilde aytayıq, ahiretniñ ne vaqıt qopacağı o qadar da müim degildir, müim olğan onıñ mutlaqa olacağıdır ve biz oña inanışımızdır ve mutlaqa olacaq bir şeyden qaçmaq mümkün degil. Aqıllı insan Mutlaqa başına kelecek şeyden qaçmaz da, oña azırlıq körer. Öyle ise Allahu Teala bizlerni dinniñ nasiatlarını doğru añlağan, aqıllı bir şekilde areket etken ve o bir dünyada cennetke kirgen qullarından eylesin. Allahu Teala epiñizden razı olsun, sağlıqnen qalıñız.